Berikut ini cara untuk mengubah yang namanya bahasa di HP Vivo. Jadi untuk kalian yang ingin mengubah bahasa, langsung saja berikut ini. Silakan buka yang namanya pengaturan HP-nya. Atau logonya itu icon gear yang seperti ini. Namanya setting kalau mungkin kalian dalam bahasa Inggris. Tapi logonya seperti ini. Nah setelah itu kalau ingin mengubah bahasanya, cari pengaturan bahasa. Biasanya itu untuk pengaturan bahasa berada di sistem. Nah, yang ini ikonnya. Agak warna biru. Silakan dipilih sistem. Kemudian dia berada di bagian yang ini, language dan input. Kalau diurutkan di urutan keempat. Kalau mungkin kalian pakai bahasa Mandarin, nah yang ini. Nah, setelah itu berada di urutan paling atas. Kalau kalian ingin mengubah bahasanya di sini language. Nah, setelah itu, kalau ada bahasa Indonesia, silakan digulir saja bagian ini. Nah, dia akan mengubah bahasa. Tapi kalau tidak ada bahasa Indonesia, silakan pilih Add Language. Icon Plus. Kemudian di sini, cari bahasa Indonesia. Nah, yang ini ada Indonesia, silakan dipilih. Kemudian gulir bahasa Indonesia ini ke atas. Lepaskan. Maka HP kita akan menjadi bahasa Indonesia. Bisa kalian lihat. Seperti itu. Nah, ya ini sudah menjadi bahasa Indonesia. Itu saja, semoga bermanfaat.